قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз борч болгъан намазланы артында охулагъан азкарланы гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бу ваъза-насигьатгъа бираз тергев бермеге тарыкъ, къардашлар. Неге тюгюл эсе, шу мен этеген насигьатдан кёбюсю гьалда бизин намазланы Аллагьу Таала къабул этеми яда этмейми, шу мен этеген насигьатда тергев алынагъан саялы, къардашлар. О саялы бугюн ваъза-насигьат намазланы, ай, борч болгъан намазланы артында этеген тасбигьлер, азкарланы гьакъындан болажакъ. Ислам динде лап да биринчи оьзюне тергев бермеге тийишли болгъан зат, къардашлар, намаздыр. Намаз къылагъан адамлагъа да бек уллу къоркъув бар. Аллагьу Таала о намаз къылагъан адамны намазын къабул этмей къоймагъа бола, къардашлар. Ай, адам опурагъын чырмап, адам опурагъын чырмайгъанда йимик, шону къылгъан намазын чырмап, Аллагьу Таала шону намазын бетине уруп къоймагъа болгъан, бетине уруп къоймагъа болгъан саялы, къабул этмей. Шо саялы намазны къылагъан адам уллу къоркъув бар. О не къоркъув деп айтып сорасагъыз, къардашлар, намаз къылагъан заманда Аллагь да, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да айтагъан къайдада, айтагъан кюйде шу намазны къылмайгъан саялы. Къуранда Аллагьу Таала шу намазны къылмакълыгъыны гьакъында эсгере туруп айта, булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة لذكري. وأقيموا الصلاة, сиз намазны къылагъан заманда, ай, намазны ичинде айтмагъа тийишли болгъан шартлары болуп, арканлары болуп, борч ишлери болуп, сюннет ишлери болуп, шу намазына байлавлу болгъан гьар бир ишни этеген заманда, дей, шариат китап айтагъан кюйде, сиз шу намазны къылыгъыз деп айта, Аллагьны эсге алмакъ учун. Аслу мурат намаз къылагъан заманда, къардашлар, Аллагьны эсге алмакъ. Аллагьны эсге алмакъ булан, Аллагьны танымакъ булан, Аллагь ким экенин билмек булан, шундан таба Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю ёлланы себеп этип, оьзюне ювукъ этедир оьзюню къулларын. Шу намазны биринчи себеби, къардашлар, намаз Аллагьны эсгермек, Аллагьгъа ювукъ болмакъдыр, къардашлар. Ай, мундан биз англайбыз, намаз къылагъан заманда хантав кюйде намаз къылмагъа ярамайгъанлыгъын англайбыз, къардашлар. Китапны еси айта: فمن غفل في جميع صلاته كيف يكون مقيما للصلاة لذكره. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз деп айта. Инсан намаз къылагъан заманда хантав, къапул кюйде къыла буса, огъар намаз къылгъанлар деп айтып, намаз къылгъан адам деп айтып болабызмы деп айта. Эгер де Къуранда Аллагь айтып тура буса, Аллагьны юрегинге салып, Аллагьны эсгере туруп намаз къыл деп айтгъан буса. Амма сен вообще Аллагьны эсгермейсен намаз къылагъан заманда. ولا تكن من الغافلين. Башгъа Къуран аятда айта, сен къапул адамлардан, хантав адамлардан, Аллагь гьакъында ойлашагъанлардан болма деп айта. Бу Къуран аятлар бир-бирине урушдургъан заманда биз аян кюйде билип англайбыз, къардашлар, хантав къайдада, къапул къайдада намаз къылма ярамайгъанлыгъын. Гьатта оьзге аятда Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Сиз намазгъа ювукъ болмагъыз, дей. Даже намаз къылмагъыз деп де айтмай. Намазгъа ювукъ болмагъыз, дей, сиз эсирген кюйде намазгъа ювукъ боламысагъыз. Гьатта сиз айтагъан затны англамай туруп, сиз намазгъа ювукъ болмагъыз, намаз къылмагъа да къарамагъыз, дей. О саялы айта, адам эсирген заманда уже огъар, оьзю не айтагъанын билмей, шо адам намаз къылмай. А бир-бир алимлер бу аятны маънасын чече туруп, дюньяны байлыгъына эсирип, бу дюньяны байлыгъына байлавлу болгъан гьалда, дюньяны гьакъында ойлаша туруп, яшавну гьакъында, маишатны гьакъында ойлаша туруп, юрекде къапуллукъ болгъан гьалда, хантав болгъан гьалда, Аллагь гьакъында пикру этмеген кюйде намазгъа гиришмегиз деп айтагъан маъна берген алимлер де бар. Шончакъы да шол хантавлукъ, къапуллукъ деп айтагъан шончакъы шол уллу затдыр. Къапул къайдада намазны ювугъуна бармагъыз деп айтагъан. Гьали бу ерде сорав бермеге боламан, къардашлар, барыбызгъа, менден башлап, оьзюнден башлап, биз намаз къылагъан заманда нечик къылабыз, къардашлар? Эгер сорав берсек, оьзюбюзден башлап, къардашлар, кёбюсю, кёп яны айтажакъ: «Олай нечакъы боламыса да хантав къылабыз шу намазны», – деп. Хантав намаз къылагъан заманда хантав къылагъан саялыгъа шариат китапларда гёрсетген, намазны артында азкарлар болуп, салаватлар болуп, дуалар болуп, Къуран аятлар болуп, Субгьаналлагь, Алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, Ла илагьа иллаллагь, шуланы барысын да къуршап, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сагъа бизге кёп Къуран аятлар, гьадислер гелген. Шу намазны артын узатыгъыз, намазны тийишли кере, камил кере къылып бажармайгъан саялы. О саялы, къардашлар, айтаман, бу ваъза-насигьат бек тергев бермеге тийишли болгъан насигьат. Неге? Шу бизин этеген насигьатдан таба бизин намазларыбыз зависит этеген саялы. О заман не этме герек? О заман тавба этме герек. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. توبوا إلى الله توبة نصوحا. Барыгъыз да насугь къайдада, арив къайдада, камил къайдада, гьакъ юрек булан Аллагьу Таалагъа тавба этип, о гюню пашман болуп къайтыгъыз дей, эгер сиз гюнагь иш этген бусагъыз. Мисал учун, камил кюйде, арив кюйде намазны къылып болмай бусагъыз, намаз къылып, ассаламу алейкум салам бергенден сонг тавба этигиз дей оьзюгюз этеген кемчиликлеге. Оьзге аятда Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Мен айтдым дей Аллагьу Таала, сизин яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьгъа истигъфар булан, я Аллагь, мен этген гюнагьлардан гечмекни талап этемен сенден деп айтып, истигъфар булан, тавба булан Аллагьгъа багъып къайтыгъыз, Аллагьдан гечмекни талап этигиз. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала гюнагьлардан гечеген Аллагьдыр дей. Оьзге гьадисинде: واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل. Сиз билигиз деп Пайхаммар алайгьиссалам айта, къапул юрек булан, Аллагь гьакъында пикру этмеген дуаланы Аллагьу Таала къабул этмей. Къапул къайдада дуаны къабул этмей буса, намазны къабул этерми, къардашлар? О саялгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шариат китапларда айтагъангъа гёре, «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп айтып салам берген заманда асгьабаларына багъып бурулуп, олагъа уьйретмеге сюеген, уьйретмеге мурат булан бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тавба эте болгъан. Имам Авзаиге сорагъан деп айта, «Аль-Фикъгьуль Исламия» деген китапда язылып бар. Имам Авзаиге сорагъан деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам намаз артында тавба эте эди, тавба этеген къайдасы нечик эди ону деп айтып сорагъан заманда, имам Авзаи айтды, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз, салам бергенден сонг «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь» деп айтып тавба эте эди. Биз гьали азкарлар этеген заман «Астагъфируллагь» деп айтып сёзню айтабыз чы. Шу да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген сёздюр, къардашлар. «Астагъфируллагь» деп айтма, айта туруп, Пайхаммар алайгьиссалам онг къолу булан оьзюню мангалайын сыйып иший эди деп айтып эсгере. Неге, алдынгъы заманда, къардашлар, гьали йимик халчалар болмай болгъан, къарагъанда мангалайы чанг болмакъ саялы, мангалай иший болгъан саялы дагъы, шулай иший эди. Шу сюннет бизде, къардашлар, кёп аз юрюле, шуну этсе арив болур. Гьали бу мен айтагъан гьадислер имам Муслим риваят этген гьадислер, къардашлар. Дагъы да Талхис деп айтып, дагъы да «Фикъгьуль Исламия» деп айтып, башгъа оьзге китапларда дагъы да айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тавбаны бираз башгъа кюйде айтагъан кюю бар эди. «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه». Бир гьар намазны артында шу дуаны айтабыз, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай да эте эди дуаны. «Аль-Жамиъ ас-Сагъир» деген китапда 8417 номерли гьадисинде булай языла. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди: ким сизин арагъызда намаз къылып битген заманда тавба этсе, истигъфар этсе, ай, «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» деп айтса, шу намазны артында биз гьар заман айтабыз, къардашлар. Аллагьу Таала шу адамны кёп, нечакъы кёп буса да гюнагьлары бар эди буса, гюнагьларын гечер деп айтды. Гьатта душмандан бетге-бет давгъа чыкъгъан заманда душмандан къоркъуп, шо давдан къачса, о уллу гюнагьлардан бириси санала, къардашлар. Шо бетге-бет давдан къачгъанда болагъан, къазанмагъа болагъан гюнагьлардан Аллагьу Таала гечер деп айтды, шо дуаны айтып къачаса. «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم». Гёре, «Астагъфируллагь» деп айтагъан сёз де гьадисден гелген. «أستغفر الله العظيم الذي» деп айтагъан дуа да гьадисде гелген. Бары шу биз намазны артында этген азкарлар, къарап, тергев берип къарасагъыз, къардашлар, Къурандан, гьадисден барысындан алынгъандыр. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъан Макка шагьардан чыгъагъан Замзам сув нечик тазадыр, къардашлар, шу намазны артында биз этеген азкарлар, биз этеген амаллар да шулай таза геле, къардашлар, Къурандан да, гьадисден де геле. Ата-бабалардан бизге шулай таза дин гелген, къардашлар. Имам Гъазали оьзюню бир китабында яза туруп гёрген эдим, къардашлар, салам бергенден сонг ичинден, къычырмай ичинден Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ яхшы деп бар. Неге? Бир ишни этме башлагъан заманда салаватдан башласа, Аллагьу Таала шо этеген яхшы амалын къабул этеген саялы. Салават дуаны къанатлары деп бар. Инсан салаватдан башлап, салават битген заманда шо къанатларындан къуш, жымчыкъ учагъан йимик, шо дуаны Аллагьу Таала къабул этер деп бар. Тавба деп айтагъан, истигъфар деп айтагъан бир затдыр. Бу Аллагьгъа геч деп айтып этилеген бир дуадыр. Геч деп айтып этилеген дуаны Аллагьу Таала къабул этмеге амракъ болур, салаватдан башласа. О саялы имам Гъазали айта болгъан, намазны артына «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп салам берген заманда «Астагъфируллагь» деп айтагъан сёзню айтгъынча салаватны башлап, сонг Аллагьу Тааладан оьзю этген гюнагьларын геч деп айтып, талап эте туруп, шу ниятына «Астагъфируллагьны» айтса, Аллагьу Таала шону дуа